se lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Hamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, se lungliap kei ni. Sian awm sa Zogam tuang hong tung pah ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Hamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kiciamna. Zogam galkap ah ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, se lungliap lo, sianin hong huai dia. Hamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai bang a, se lungliap lo, sianin hong huai dia. Hamsate vangin takhe takhe cin ni. Okay, ready maw? Okay. Hello, hello, hello. Takhe Zomi, dam tek hiam uh? Leitung bupa om Zomi nu le pate hi dam tek hiam uh? Sunpha, zingpha, nitakpha cinah a masa inah leitung kiuliam Zomite hong hopih masa ung ei. Hello, hello, hello. Khai le, khai le, ute naute, tuni takinah, a diakinah, Pasian hong hehpihna le Pasian hong ompihna tawh i maban Zogam phuh nadinah, i online fund zonnate maban zom thei dinah, Pasian inah cidam ludamna hong pia bek tham loin, leitung bupa om Zomi nu le pa a kuamah peuh i mapankhopna tawh tuni ciang dong i masuan a kikalsuan thei suakin, i Zogam maban limtakinah, maban limci takinah Pasian inah lampi hong honsak toto ahih maninah, a masa inah eite hong nusia ngei lo, eite hong ompih den i biak Pasian tungah nakpi takinah lungdamna ko masa hang. Tua mah banginah i makaite vaihawmna le geelnate nungzui inah mipi lam paninah thumang takinah online fund zonnate hitaleh, piakkhiatnate hitaleh, mipi lam paninah i thasan inah Zogam Zomi a dinah i mapanna hanginah tuni ciang dong maban a kizom zo suak ahih manin, Zogam phuh nadia hong kihel piakkhiatna tawh ahi zonginah, Recording stopped. Star tawh ahi zonginah, comment le share a kipaninah hong kihel a thang pia khempeuhte tungah nakpi takinah lungdam hi cih lungdamna kiko phapha hang ei. I theihsa mah banginah a beisa kalkhat lai-a i page tungah i cawngiana om mah banginah, tuni takin zong hih lai-ah i makaite, i muan i suan i makaite genna za thei dih maninah, nakpi takinah mipite hampha le angtang mahmah hiang cih zong tuninah mipite tungah a masa in hong pulak nuam ing. Tua ahih maninah Zomi a kici khempeuh inah i zak i theihtheih nadinah online a hong lutte hitaleh, Facebook a omte a kuamah peuh inah na na share sak hamtang un cih, like, comment ahi zonginah na na piaksak ziahziah nadinah mipi lam paninah huhna kingen phapha hang ei. Share 300 bang a phak mateng pen tuninah i makaite sam lo dih hiang cih zong tuninah mipi share en kawminah kalsuan to dinah i hunte zek to dih hiang cih a masa inah hong pulak nuam ing. Tua mah banginah lasa din zong Zomite sungah Pasian inah la lamah a nuhpingia lamah hong zatsak mahmah ahi Sia Steven Mang ahi zonginah, Tulai Pau le Zomi Lengthe, Siamah Niangpi ahi zonginah, amaute inah Zogam ngaihna la hong awi diahdiah dih uh ahih maninah tua zong nakpi takinah lawphuai le thangahhuai mahmah hi cih zong gen nuam ing. Tua bek tham loinah Zogam Zomi a dinah thungetna hong neihsak dinah Nashville, Tennessee a om Reverend Cin Suan in zong dentak cianginah Zomi le Zogam a dinah thungetna hong neihsak dih hi cih zong tuninah mipite mai-ah hong tangko ing. Tuni i hun i vai khempeuh limci le thangahhuai mahmah ahih maninah a kuamah peuh inah na na share sak dih uh, comment na na piak dih uh le tha na na piak ziahziah dih uh cih a masa inah kithum phapha nuam hangin, tua mah banginah hih tuni taka i live bawlna pen ahih leh ZPCC Fundraising Committee te hanciamna tawh online fund zonna hi inah, Pawi galte hong lut a kipaninah nitak 200 val online ah online fund zonna a kinei ahih maninah tuni ciang dong maban a kizom to suak hi a, tuni takinah hih lai-ah i lutangpite in zong thugenna hong nei dih uh ahih manin, tuninah gam le lei a dinah na piakkhiatna nakpi takinah kilunggulh le kilamen mahmah hi cih zong mipi lam paninah huhna kitheisak nuam hang. Comment ah Zogam phuh nadih, Zogam galkapte thahat nadih, i gam i lei i kep nadih, i cinzawh nadih, tuninah nang le kei Zomi a kici khempeuhte vaipuak ahih manin, hih kipawlna hi, hua kipawlna hi, hua makaihna hi, huate makaihna hi cih lungsimte sat ma inah tuninah Zomi a kipumkhat ngiat inah piakkhiatna le thungetna tawh mapangkhawm ngiat dih hiang cih a masa inah hong cial nuam ing ei. Tua ahih maninah hih comment sungah ahi zonginah online ah hong lut khempeuh inah tuninah i makaite mai-ah i makaipite inah limtakinah Zomite ki-itna dih le mailam kalsuan zia dih ahi zonginah thu limtakinah hong gen dih uh ahih manin, amaute mai-ah i piakkhiatnate zong lakinah i sum i paite, i gam i lei, i veina, i itnate i lahkhiat dih pen kilawm mahmah dih hi cih tuni in ah a masa in ah mipi lam panin ah thang pia nuam ing. Tua ahih manin ah online ah thang pia nuam piakkhiatna tawh 100, 200, 1000, 2000 ahi zongin ah na piak nop zahzah uh comment ah hong at unla, media lamte in ah a kitangsam bangin ah follow up hong bawl dih hi cih tuni in ah a masa in ah gen nuam hang in. Tua mah bangin ah i GoFundMe ahi, i GoFundMe ah zong na piak nop zahzah suak taktakin ah kipia thei hi. Tua bek tham loin ah tulaitaka i zuak ahi i ticket, i 3D zong nambat na deih bangbang kiteel thei lai deih manin ah tua zong suak taktakin ah kilei thei hi. Tuni in ah hong leisak un. I gam i lei puh nadih le i gam i lei i kep nadih in ah fanzonna ahih manin ah tuni in ah piakkhiatna khempeuh hih lai-ah makaite in ah, i makaipite in ah a mit uh tawh hong muhpih dih in ah, amau hong zekpih dih, hong zatpih dih uh ahih manin ah tuni in ah na piakkhiatna pen iksik om lo takin ah lungkimhuai phadiak dih hi, tuni in ah na piakna pen cih thang pia nuam ing ei. Tua ahih manin ah GoFundMe hi ta leh, i ticket zuakna hi ta leh, a kuamah peuh in ah tuni in ah piakkhiatna tawh mapang khawm ni cih nakpi takin ah tha kipia nuam hang. Tua mah bangin ah Zogam, i gam i lei i phuh nadih le i dal i kep nadih in ah tulaitakin ah a diakin ah tuipi gal a om gam nihna gam thumna ate a dih in ah ZNV Corp ci in ah tua sungah Zogam a dih in ah mapan khopna, khasim in ah pek khat pek nih, 10, 20 tawh mapan theihna ci in ah ZNV, tua sungah zong a lut nai lote manlang thei thei in ah nong lut nadih uh. Tuni in ah i nasepnate hih lai-ah i makaite mai-ah hangsan taka kigen ahih manin zuau le neksim le guktaknate om het lo cih pen tuni in ah mipi le hih thugenna a za mipi khempeuh mai-ah hangsan takin ah hong kigenkhia hi. Tua ahih manin ah hih nasepna sungah minam dang ahih kei leh lungsim kawi, lungsim siate i gensiatna le kosiatna lel tawh na kinga kei unla tuni in hih lai-ah Zomite dih in ah i makaipite mai-ah limtaka thu kigen ahih manin ah hih pen uplah sanlah nadih khat zong om lo. Tua ahih manin ah ZNV member hong lut nai lo khempeuh zong tuni in ah hong lut un. Hih lai-ah committee member khempeuhte tungah kidong thei, suak taktakin ah kilut thei hi cih zong tuni in ah hong tangko nuam ung ei. Takkheh Zomi, dual lo Zomi. Tu in ah, tuni takin ah theihsa mah bangin ah den in ah thugen dih Sia Pau ahi zongin, tak ciangin ah Pu Kam Lian ahi zongin ah Kawlgam panin ah, hih lai-ah CFO Pu Go Sawm Khup ahi zongin ah, tak ciangin ah Commander in Chief Pu Min Thang ahi zongin ah, amau zong a kisap le a kisap hun zui in ah thugenna zong nei thei dih hi. Tuni in ah i maitangah a tu linlian uh i makaite ahih manin ah thang a huai le excite mahmah hi hang maw. Tuni tak pen a diakdiakin ah nakpi takin ah thang a huai hi. A share nai lote na na share sak ziahziah lai dih vo. Hai le comment khawng zong na na en kawm nung in ah Zogam phuh nadih in ah piakkhiatna lam zong mattan lam mah kigingging ta hang in ah a piakhia dam ding zong mipi lam panin ah hong kiging ziahziah unla, hehpihna tawh na lungsim sungah tuni in ah kum 30 val Zogam Zomi a dih in ah makai sem a, zumna daihna thuak a, simmawh bawlsiatna kosiatna thuak a, i makaite lungkia het lo a tuni ciang dong Zomite a dih in ah hong dinna uh, Zomite a dih in ah a thuaknate uh tuni in ah khatvei ngaihsun khawm leng ut hi hang, ute naute. Mite bangin ah Zomite in ah i minam makaite pahtawi zo lo, panpih zo lo, tha pia zo lo, khasum cih thadai in ah amau ip sung sawk in ah minam nasepna sungah zekkhia zangkhia in ah a hun a thau tampi tak bei in a innkuan bangkua sung na leng hoih takin lim takin ah enkol man lo liang in ah minam a dih in ah nasem makai kicitak te ahih manin ah tuni in ah i makaite mai-ah i gam i lei i itna bang hi mawk hiam, tuni in ah lakkhia kei leng bang hun ah lakkhia nawn dih hiam cih pen tuni in ah challenge hong pia nuam ing ei, mipite maw. Tua ahih manin ah i gam i lei a dih in ah a kisap le thongkiatna a thuak ngam, kimat kihen a thuak ngam, zum le daih a thuak ngam i makaite tuni in ah zahtakna pia in amau mai-ah i gam i lei phuh nadih in ah piakkhiatna tawh mapang ni. Zomi a kici khempeuh Topa in hong telsiamsak hen la, Zomi sungah kiptak le khotakin a kipumkhatna thupha Zomi khempeuhte tungah Topa in a thakin hong tungsak ngiat ta hen. Comment hih lai-ah kei muh loh khawng amah le zong comment hong etpih ding inah nungak a dawngcing a val nai lo Esther zong om inah, Huainu zong om inah, ka lai sai nungak zong tam peuh mai, tangval pawl maw. In tua khat amau hong zong hong na etpih nading inah zahtakna tawh amau zong cial ing in. Tu inah tu laitak inah lasa dia i cial ahi Siamah Niangpi pen tu laitak inah Zogam Zomi lengthe a ding inah buai le i hun kituak lian cih ciat ahih manin ah hong kihel thei lo suak inah tu tanvei i ngak hang inah hun kituak lian ahih manin ah hong lut thei lo suak in ahi zong inah tu inah ama i hong lut le a sak ding mah la ahi. Tu inah Siamah Niangpi tung pan inah lasakna khat ngai masa khawm ni maw. Inah sial nai lo khempeuh inah na sialsak un la. Tu inah Siamah Niangpi tung pan inah lasakna Zogam la ngai khawm ni ei le. Like, comment, share tawh nana tha nana piaksak ziazia vua le mipi lam pan inah lungdam hang ei. Ka Zogam aw, maimit hong suansuan ing. Na elam na mu ding khat zong om kei, tu pan kai ta. Tunu Zogam aw, zun lo Zogam aw, na sak mel elam cik ciang ka mu diam, hai bang ngak la. Zing ni thang nong suak zen tam. Zomite Pasian, vantung le leitung a siampa. Zomite pumkhat in hong bawlin hong pua in Topa. Nam mite koi kua mah sawl bang hei hiam? Hong huai dih in zua sian mang aw. Singdang gam leilai tua leng Zomite, bangbang na hi zo, Zo suan Zo tam a Ta hia. Hello, hello, hello. Zang nop i sa hiam aw guaite? Zogam zing ni thak cik ciang i mu zen tam maw ci-in ah, i lai-a siamah Niangpi in a hong sak mah bangin ah tuni-in ah Zogam zing ni suak thaksak ding tu laitaka khangthak Zomite i hih manin ah, tuni-in ah i la i zakna om mah bangin ah, tu laitaka gam le lei a dia i makai i lutangte zahtak bawlin, amaute nungzui in ah, amaute vaihawmna le geelna nuai-ah nungzui hoih in ah kalsuan khawm to in ah tha pia in, amaute thanemna panpih in, amaute kitangsapna huih in ah, amaute nungzui to leng in ah sawt lo in ah Zogam zing ni thak hong suak ding hi cih tuni-in ah tha kipia nuam hang ei. I lai-a la hong saksak amah hong kihel theih lian loh hangin ah, hong kihel mah lengin ah ka sak ding la hi ci-in ah hong piang ngiat ahih manin ah siamah Niangpi tungah nakpi takin ah lungdam in, tu laitak Malaysia ah Zomi lengthe tawh buai uh ahih manin ah tua hangin ah hong kihel thei lo suak hi. In nakpi takin ah lungdam hang in. Tua bek tham lo in ah comment ah star hong piate nakpi takin ah lungdam ei guai. Sum le pai, dollar ahi zongin ah, ringgit ahi zongin ah, rupees ahi zongin ah, na na comment ah na na at suk, na gelh suk ziahziah un cih zong tuni-in ah tha kipia nuam hang in. Tu ciangciang star kimu in ah nakpi takin ah lungdam. A mu behbeh lai ding le a mu toto lai ding zong lametna lianpi nei hang in. Tua mah bangin ah tuni nasepna le Topa hong ompihna hangin ah Zomite adingin ah Topa in kitangsamsa hun cingsa ta ahih manin ah tuni-in ah i makaite zong mipite mai-ah hangsan taka hong suakkhia uh, hong dingkhia uh ahih bangmah in ah mipi lam panin zong i makaite in ah hangsan takin ah hong dinpih uh, hangsan tak mah in ah hong makaih uh ahih manin ah mipi lam panin zong hangsan tak mah in ah makaite nung i zuih toh ziahziah ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih tuni-in ah tha kipia nuam hang in ah, comment ah comment hoih nono tawh tha hong pia khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, share pen 300 cing nai kei in ah na na share sak lai un cih tua khat huhna kingen nuam hang ei. Tuni-in ah makaite om zihziah ahih manin ah share 300 hong cin kei leh tuni-in ah i makaite thugenna ngai kha lo ding hi hang. Tua ahih manin ah share na na piaksak lai un cih zahtakna lianpi tawh hong thum phapha ing in ah, India lama om Zomite in ah hong muh theih nading uh, leitung kiu liam Zomite in ah hong muh theih nading uh, hong et theih nading uh in ah, nang omna mun panin ah Zogam Zomi na itna tawh na na share sak lecin Zomite adingin ah i nasepna khat hong hi pah hi. Tua ahih manin ah na na share sak un cih tuni-in ah zahtakna lianpi tawh hong cial beh ing ei le. Khai le, lungdam hang in ah tuni takin ah i lunggulhna le i lametna om mah bangin ah Pasian in ah zong hunsa, Pasian in ah zong kisamsa hi ding hiam ah, a beisa hun sungin ah haksatna tuamtuam, damlohna tuamtuam zong makai Sia Pau tungah om ta leh, tuni-in ah cidam takin ah Pasian in zingsang thosak bek tham lo in ah, a mi a sate, i mipih sapihte mai-ah a lunggulhna, kam hoih kam phate message hong pia thei dingin ah Topa in ah cidamna hong piaksak ahih manin ah, cidamna hong piaksak Topa tungah nakpi takin ah lungdam bek tham loin, amah mah zong gam le lei itna tawh a beisa kum 30 val sung gam le minam adingin ah nuntakna piakhia ngiat in ah, supna baina ahi zongin ah, maizumna ahi zongin ah, haksatna tampi tak thuak hi ta leh, tuni ciang dongin ah citak tak le lungkia het lo in ah minam le gam adingin mah ma pan tohtohnate i muh tak ciangin ah zahtak huai in ah, thupi in ah, zahtak mahmah hi hang cih zong nakpi takin ah pulak nuam hang in. Tu-in ah ama gen nop bangbang hong gen dingin ah, gamvai minamvai ahi zongin ah, Zomi sungah i kipumkhat theih nading ahi zongin ah, ama i kigin bangbang genkhiatna hong neihsak dingin ah, tu laitaka ZRO President Pu ahi Pu Thang Lian Pau zahtakna lianpi tawh amah khutbetna pia in ah, like, comment le share tawh tha pia in ah, amah tu-in ah zahtakna tawh hun a pia hi ni cih tangko hang ei. Tu-in ah Sia Pau nang hun zang dingin ah zahtakna lianpi tawh hun nong zat nadingin ah hun hong pia hi ung ei le maw. Lungdam ei. Lungdam ei. Tuni ZPCC Fundraising Committee te i lemgel siamna tawh leitung bup a om Zogam Zomi a it a vei te zak dingin ah thugenna hun ka neih manin ah lungdam thu hong puak masa ing. Leitung mun tuamtuam a, gam tuamtuam, pawl tuamtuam a om, gam le nam a bei, gam le nam a dinga a kipiakhia Zomi a kipawlna tuamtuam ahi zong mimal khat tek tungah zahna hong pia ing. Tuni a kong gen ding ahih leh, a masa in ah i theihtheihsa zong hi, thucin thutang le thutangpi hong gen nuam ing. Khatna, Zomi i cih tawh, Chin i cih tawh, pawlkhat ten ah kinasak den in kiom thei ahih manin ah, ZNC Kawlgam ah kiphuhkhiat khit 1989 kum in ah tumna le ngimna gelnate kinei a, 1990 kum election dingte vote campaign na ah thulu li pansan in ah vote campaign kibawl hi. Khatna, mite hong sapna Chin kici kammal sangin ah, Chin kammal tangin ah Zomi cih kammal zat ding cih number one hi. Tua in bang gen nuam hiam cih leh, Chin kici pen namdangte i hong sapna, a diakdiakin Kawlte hong sapna ahih manin, impose name ahih manin ah Zomi cih kammal zat ding hong kigen hi a. Tua ahih manin ah Zomi i kicih ciang, a Chin min va zakdah luat a, va langpan ding cihna hi masa lo hi. Ei mite, Zomite khempeuh i et leh, ei le ei kihote Chin mite a kici kuamah om lo. Halkha lamte amau kiho le uh ei Laimi ci. Falamte in ei Falam, ei Laizote ci. Ei Tedim lam a deuhte in ei Zomi, ei Tedim mi cih bangin ah kigen ahih manin ah ei pau ah Chin kici minam om lo hi cih muhkhiak ahih manin ah, tua manin Zomi cih pen a pom. Zomi cih pen a ngaina diak tu le tua kamphen a kul lo, ei lam deuh teng hong hi phot hi. Tua ahih manin ah, kipawlna khat peuhpeuh i gen nop leh a kipawlna min in gen ni. Chin ci a, Zomi versus Chin cih lam pen paisak kei leng, lungguh huai ka sak thu hong gen masa ning e. Tua khit teh in ah ZRA EC hong kiphotna a hang bang hiam cih pen i theihsa hi mah leh i theih thak dingin ah ka gen nop bang om hiam cih leh, kum 2013 ah hong kiphuankhia hi in, tua hun laitakin ah Kawlgam ah vaihawm pen, Kawl galkapte i makaih ci leng a thaukhan zaw deuh te i makaihna kumpi a sep laitak hi in, ZRA EC in a tup pen Zomi Zogam humbit ding, kepcing ding cih pen a thupi pen hi. Zomi Zogam kepbit ding, Zomi Zogam tu le tu a, a kici phadiakte campaign a kul lote, gentehna in ah Tedim myone, Tonzang myone, Kali Kabaw Valley a omten pen ki-ukna tuam deuh khat, political autonomy delh ni kici hi. Tua in ah, a Kawlgam nainganzi en leng Kokante ahi zong, Wate ahi zong, ahi lo leh Nagate nangawn in ah Kupa Yau Choza dita, Ditantara Osoya dita, tua khit teh, a thu dita cih bangin ah a na mu tek uh a na hi in, tua pen kumpi a sem Kawl kumpite tawh a na kheu theih man uh ahi hi. Tua ahih manin ZRA in ah Zomi Zogam kepbit banah Zomite a dingin ah ki-ukna vai tuam deuh deih i hih manin Kawlgam ah kua kumpi kua kumpi a kata zongin ah amau tawh a holimkhawm ding, genkhawm ding cih, thupi a a kinei hi. Tuni dong mah tua, a kikalsuanpih hi. Tua hun laitakin ah Kawlgam ah Chen Khayi party te, a gam uk lai deuh na hi in, galkapte in ah thu a nei phadiak deuh lai ahih manin, ci-in ah ZRA EC minin zong tua a Kawl kumpite tawh kiho theihna dingin lai kibawl in ah, a tawpna tua Pu Pu Thangte hi zongin, Pu Kap Khen Paute hi zongin ah, panlakna tawh Naypyidaw ah Kawl kumpite tawh, galkapte tawh kiho ding cih tan, a na kitungin, ahi hanga ko lam a lem lohna khat hong om ahih manin ah, a kipelh toto hong suak hi cih a thakin ah hong gen nuam ing. ZRA EC i phuh in ah kua kumpi, kua kumpi za hi ta le zong, kumpi daihdaih a va do pah ding, confrontation hi zaw lo in ah, round table ah thu gen khawm in ah, i na ma ding kikum khawm ding cih a ki-ut hi. Tua khit teh a thumna ah ZPCC tawh kisai in ah ZRA EC in tua bang policy nei khin ahih manin, ahih leh Kawlgam ah, Kawlgam nainganzi ah Kawl kumpite tawh a kiho ding hi ta leng, tu le tua ZRA EC te bek tawh pen nainganzi tama kihi kim lo ahih manin ah ci-in ah leitung mun tuamtuam a om, Zomi a kici phadiakte lakah, nainganzi tama deuh, a pil a siam deuhte i, pan hong lakpih nading, gentehna in ah Kawl kumpi tawh a kiho phial zong, kihona a nei phial zong tua lai munah a hong makaih thei ding ZRA EC te tawh ma pangkhawm a, sabuai khat ah tu thei ding cih deihna ngimna om ahih manin ah tua hun laitak ah ZIUSA, Zomi Innkuan USA te i, board chairman ahi Pu Go Sawm Khup. Amah pen nainganzi ah zong, khangthakte lakah mi muanhuai khat banah ZIUSA makai ahihna kawm tawh, Zomi Political Coordination Committee ah coordinator in ah amah kikoih hi. Tua ahih manin ah tuni ciang dong mahmah zong na mina tawh muanhuai takin ah na sem a, gensiatna ahi zong, huihsiatna ahi zong, tampi tak mah a na thuak toto hi cih a thakin ah ka muh dan hong gen ning in. Tua khit teh ZPCC i cih pen a thautawi bel hi lo. Ahi a Political Coordination Committee ahih manin ah US ahi zong, Australia ahi zong, gam tuamtuam a Zomi makai misiamte kaikhop a, tuate in ah Kawlgam a i mi i sate adingin ah bang hoih ding hiam cih vaihawm khawm, gelkhawm ding cih i deihna ahi hi. Tua ahih manin ah ZPCC le tua khit teh ZPCC nuai-ah Fundraising Committee hong om in, tuni tanin ah hong om ci mai ni, dente damin hong gen ning in, finance tawh kisai. Pawlkhat in ah ZPCC le ZPCC Finance Committee bang a theikhial, a nasepte a telcian lo om in mu ing. Tua hun laitakin ah ZRA le EC hong kiphot khit laitakin, tua khit ZPCC te mah kei theih dan ah, ZPCC te makaih dan ah Fundraising Committee cih dan a, a mawhpua dingin ah ZROI, Zomi Reunification Organization International ci-in ah tuate in fund hong zong in ah, tuate mah i hahkatna mah tawh ZRA le EC i naupangte kemsat nang, nek le tak, silh le ten, tua panin ah hong om to in, tuate tungtawn a huhna hong kimu hi. Tua khit ciangin ah ZROI te i kivaipuak zia zong kei zong khak un tu tan kem lai ing in, ZROI a kipanin ah thu tuamtuam hangin ah a min simple thei penpen We Love Zomi ci-in ah hong kiphuankhia a, We Love Zomi ci-a min hong khek khit uh teh, We Love Zomi in ah a tuam a fundraising a na nei phial zong We Love Zomi min a direct a ZRA EC a dingin ah direct a contribution om nawn lo phot in, ZDF hong piankhiat ciangin ah ZDF tawh kigawm khawm in ah na hong sem khawm uh hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua khit i ZPCC vai pen a telkhial hiam, a theikhial hiam pawlkhat om ahih manin ah, communication gap i ci hiam, a telsiam lo pawlkhatte hangin ah, mimal khat le khat kikal ah gap saupi hong om teh, deih bangin ah kuakua a hat zo lo khat hong suak in cih bang kei muh dan hi in. Tua ahih manin ah tu dinmun lian ah ZPCC Fundraising Committee te i panlakna tawh nungkum i naupangte, i tangvalte gal hong tuak a, CNF, Khalkha pawite, CC te i te tawh kidona ngenge hong om khit ciangin ah, tua om a kipan tuni dong ZPCC Fundraising Committee te i in ah ZRA EC ah direct in ah sum khak in, ZRA te i nek le dawn, silh le ten khempeuh pen amau tungah a kinga lian, amau hong piakna hanga i naupangte, i tangvalte in ah an ngawl lo, nikten puansilh silh lo a om lo uh hi cih zong hih pen thuman hi cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua ka cih ciangin ah a dangte na a sem kei ka cihna hi lo zaw in, ZPCC Fundraising Committee te i panlakna tawh tuni ciang i naupangten nek le dawn, silh le ten a kiningcingin a hong mu thei uh a, tu lungdam hang. Tua khit teh, gal kido cih mawk cianga pen a si a liam om in, a liamte bang a ki-etkai ciangin ah pawlkhatte nih vei thum vei operation ding bang hong om ciangin ah, mi khat tungah India sum teng thum teng li bang hong bei. Tua ahih manin ah medical lam a ding pen a tuam a, haksa mahmah in ah hong om ahih manin ah sum zon theihtheihna a mun lam a omten zong zong in ah, medical lam pen, cidamna lam pen, etkaina hong sem uh hi cih tua teng zong a thakin hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, dena ka gen mah bangin ah, nam itna, nam veina tawh a na kalsuan We Love Zomite zong amau hih theih zah in ah panla in ah, ahi hang ZDF ah, amau fante hong lut in, ZDF in ah ZDCI tungtawn in ah a sum muhte hong khak uh hi cih zong hong gen nuam ing. Nungkum ZIUSA kipawlkhopna khawmpi, kikhoppi a kipanin ah, gam le nam mite gelsiamna tawh ZDF, Zogam Development Fund ci-in ah, hong kalsuan to in, tua lai-ah ken ko zong, gam le nam a vei a, a it a, tua dan hong om pen lungdam huai hi ci-in ah kipahthu zong amau kiangah a na gen hi ung. Tua in tuni dongah na piakkhiatna lam ahih leh ZDF in ah nungkum November kha, tukum April kha bul in ah nih vei, ZDCI ah sum hong khak uh hi cih zong, hong gen nuam ing. ZDCI ka cih ciangin ah pawlkhatte na pianzia a thei lo om kha ni, om kha in cin, Zogam Development Committee International cih hi in, hih pen kipawlna a phuai a si organization hi lo hi. Tua khit ciangin ah, pawi, Khalkha pawite, CC te gal hong om ciangin ah, Eastern lamate buai veve hi teh, ZRO ah cabinet meeting om in, tua lai-ah cabinet member gukte pen conflict management committee, ma, Cabinet Committee on Conflict Management ci-in ah hong ki, hi a. Hih ci gal en mawk tawh piang kei, headquarter lam in zong et theih zah mah in etpih ni kici. Tua khit ciangin ah, a mi nautang zaw deuh le a Kawlgam lam mi, mi muanhuai deuhdeuhte hong kihel theih nading lunggulhna in ah, a min pen a simple thei pen in ah hong kingaihtuah in, Cabinet Committee on Conflict Management cih tangin ah, Zogam Development Committee International ci a, a min hong kikhek hi cih zong a thakin ah hong gen nuam ing. Tua pen pawlpite nuai-ah committee khat hi a, Kawl EC lam tawh kisai leuleu naseppih ding hi in, pawlpi nuai-a om sub committee cih dan phial mah tawh hong kibang hi cih a thakin hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, a langkhat ah Zomi Women Power cih kipawlna, numeite kipawlna hong om in, amau zong pahtak huai in na hong sem uh in, i tangvalte a dingin ah direct a bel a sum hong khak lo na in vanzat tuamtuam, gentehna in ah puankhui set, ahih kei leh solar, ahih kei leh generator, ahih kei leh motorcycle, ahih kei leh peili nei, Bolero camper cihte, tua danin ah hong pia thei ahih manun ah naupangte, i tangvalte zat ding nakpi taka hong nuamtuam, galdona hong nuamtuam ahih manin ah, Zomi Women Power te tungah zong lungdam thu hong puak ing. Tua khit teh, Global Zomi Movement Supporter kici ten zong nakpi taka na sem in, tua bel amau mimal mimal ahi zong gam tuamtuam a kipawlkhopnate a nei uh ahi zongin ah phatuam ngai tak ci mai ni. Itna tak tawh i gam a dingin ah hong kipiakhia in, a sum le paite amau hih theih zahzah in ah hong kidong in ah gam le nam a ding a vei takpi ahih manun na hong sem uh. Tua lai-ah ka gen nop ah a mimal mal banah a gamgam a international supporter, Global Zomi supporter te, Zomi Movement supporter a gam tuamtuam a om in, a tua banah khua kipawlkhopna te zong na om maimai sam lo in, tua ten zong na hong sem uh hi. Gentehna in ah pawlpi a laptop bang 10 hong kisam, EC lam a ding a drone tawh kisai a, tua hong kisap teh, a kitangko leh Mangtui Vontawi, Tuimang ten ah ko hong sin ung ei, ci pah in, laptop 10 bang ciang hong piakhia ziau. Ci bangin ah i phatuam ngaihnate uh leh i hahpannate uh pen thupi sa ing. Tua khit teh ZDF, Zomi Development Fund, ci-in amau zong nungkum July kha kipanin ah project hong nei in, $10 million ci-in, tua pen November, December kha tan a muh ding ci-in ah project hong nei uh a. Ahi hang ei mite pen i piakkhiatna lamah le i minam khallawhna lamah deih bangzah a kihat zo lo ahi ta mah. Tu tanin ah, ZDF in zong a hun a hun in ah fundraising hong nei uh a, lungdam huai sa ing. Ka gen nop ahi a, hih lai-ah kong gen nop pi pen ahih leh bang hiam cih leh, kipumkhatna, kipawlkhopna, unity tawh kisai in ah kong gen nop om hi. Pawlkhatte in ah unity kici pen nam nih bangin a khiatna omsak thei in, unity pen pawlkhat a dingkhawm ding, pawlkhat a kigawmkhawm ding a ci pawl, pawlkhat om in. Ahi hang pawlkhatte leuleu in ah Hih kipawl khawm ding, kipumkhatna kici pen na sem khawm ding. Koi pawl, koi pawl hi ta leh tup le ngim kibangte na, na sem khawm ding. Kigensia lo ding, ki-el lo ding, kido lo ding in ah, i nasep pen sepkhopna hi cih bang om in. Tua pen bang hiam cih leh unity in diversity cihna hong suak in cin. Tua ahih manin ah pawlkhat ten ah semkhawm ding, bawlkhawm ding i cih ciangin ah organization khat ah omkhawm vek ding a sa pawl om in. Tua pen tu le tu dinmun lian ah ei sunga zong kizang thei nai lo. Tua khit ciangah gam khangto mahmah i cihte lakah zong, minam tuamtuam omte lakah zong unity and diversity cih pen kizang hi cih, hong gen nuam ing. Ka cihnopna pen gam le nam a vei a itte a dingin ah a kua hi ta leh i sepkhopnate uh ah, lungsim picing takin ah na sem leng uthuai ka sak thu hong gen hi zaw ing. Pawlkhat ah va kigawmkhawm lian kei ta leng zong i tupna kibang, a lutna tuamtuam a i phial zongin ah, i piakkhiatna tuamtuam a i phial zongin ah, a lutna khat hi. Tua pen ciangin ah tu le tu dinmun in ah lungkim thei leng hoih a hoih mahmah kei tam cih pen ka muh dan hi. Cihnopna bel, ZPCC fundraising ahi zong, We Love Zomi ahi zong, Zomi Women Power ahi zongin, Global Zomi Movement Supporter te ahi zongin, ZDF ahi zongin, mimal khat ciat khat ciat kipawlna, khua kipawlnate ahi zongin ah, a tuamtuam ah i piakkhiat ahi hang, gam le nam itna tawh, ZRA EC a kigawmkhawm, hong lutkhawm vek ahih manin ah, na vek uh a tungah lungdam ung in, maban ah zong i kiphal ding uh deihhuai sa ing. Pawlkhat ten ah, sum bang i don ciangin ah, khatvei, khatvei dongin a piak leh a dam sunga dinga pia dana kikoih mawk in, tua pen ahi thei lo thu hi ci, khasial, khasial mah a i sum zatna om a, khasial, khasial mah a ne a dawn a silh le teng zong hong kisia thei ahih manin ah, tua pen a kuamah peuh in ah i theihsiam ding uh uthuai a sa mahmah hi. Nong theihpih ding un ah, kei theihna ciangciang hong gen leng, kei muhna ciangciang hong gen leng, tua i sum khakte, i sum donte pen amah a zatna tuamtuam om hi. Gentehna in ah, ZPCC Fundraising Committee te i hong sum khakte pen, i tangvalte i nek le tak, silh le ten a dinga kizangin tua zong kicing zo lo lam hi in, tuate in ah hong pia kei mawk hi leh, ZPCC in ah tuni tan fundraising hahkat taka hong bawl a, nong piakte uh hanga i naupangte a ngawl lo hi, ci. Tutan a nungta hi, tutan a kalsuan thei hi cih pen fundraising committee te le, a piakhia mite khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing. Tua khit ciangin ah a langkhat ah ZDCI te hong piak pen, tua lamah kizang loin i kisap drone hiam galvan lama dinga kizangin tua pen ZDC in zek a, tua a vante pen muhteh ZRA EC ah piakhia zel hi. Tua mah bangin ah ZNV supporter kicite zong amau zong purpose nei a hong khak uh tamzaw in tua lei nang, tua lei nang ci a hong khak uh in tua hong khakte pen uh, amau cih a project lian pen mah hihpih kisawm tangtang in a tua mah a na kigelpih hi cih hong zasak nuam ing. A tangpi in ah Zomi, Global Zomi Movement supporter a tuamtuam a hong kikhakte pen dena ka cih bangin ah a langlang a kizang tuah in medical lam hiam, ahih kei leh a kisam zatui zahai hiam cih bang, tuate kizang hong hi in, tua ahih manin ah pawlkhatte in kidonate ah a si a liam ki-om mah, a liamte zong tuni dong a, a ki-enkai, a ki-enkol, i cia a om ngiat pen koimah a pai khia thei nai lo pen li le nga zong om. Tua khit cianga naupang a 300 val bang hong hih mawk cianga tua pen a dam lo om thei ahih manin ah dam lote zong a sawm a sawm a sim mah hong om uh teh medical lamah pen nakpi takin ah sum kiseng hi cih a thakin ah hong gen phapha nuam ing. A tawpna lamah kong gen nop bang hiam cih leh ei mite pen, ei Zomite lakah a Tedim kampau deuh i ci hiam lamte pen bang hiam cih leh, piakkhiakna lam hat lo, bang hanga hat lo, nainganzi ah, nainganzi nu ciam uh politics a khanlawhna taktak kitawm lo lai. Khatna, nihna, a phuai a si kipawlkhopna tawh nasep ding haksa kisa in tangtat nam kihi ahih ciangin ah cih bang. A thumna ah mi khat tawh i ngaihdan a kibat kei leh kigalet mawk cih bang om mawk in, mi khat tawh i kisel ahi zong, thu i kinial ahi zong, a mi kinial lo, a mi kiko lo dingin a thu kiselsak ding, a thu a kinial ding. Tua bang ahih leh a hoih zaw penpen a i kalsuan theih ding uthuai sa ing. Tua banah Zomi ci-in ei pawlkhatte pen i kineih tuamsak luat manin ah i gam ne pen neu tektek thei cih pen, i muhna hi. Tua ahih manin Lai Siangtho khawng i simte zong na puanbuk uh kek un, na puanbuk uh kaipalh un ci om ahih manin ah en i puanbuk uh i kek uh kisam hi. Zomi pen en a i tuam ngaihtuah lua, deih luat mana a dangte in hong en khial thei hi cih pen i theih uthuai sa ing. Tua ahih manin ah Chin min tawh a na kalsuan ahi zong, Kuki min tawh a na kalsuan ahi zong, tuate pen kei muhna Zomi mah hi. Ahi hang a Zomi ahihna, a Zomi min hong zang lo bek uh hi in, kipawlkhopnate ah tutan a ei hong langpan diak pen Kawlgam en leng Lai pawi ci diam ah Khalkha pawl ci hi phadiak in. Tua a cih zong CNF, CC ci a lo dingin no Chinte cih lam peuhmah in va lo kei kha leng uthuai sa ing. Tua khit teh Zo le Zomi cih pen a khen dan i siam uh kul sa mahmah ing. Zo i cih pen hong suang tupa min tam a Zo a kici i hih manin ah a mite pen Zomi, a gam pen Zogam ahi ding hi. Pawlkhatte in ah Mangpau bang a gen leng Zoland ci. A Zomi a phonetic phadiak deuhte Zomi len peuh hong ci. Zomi gam peuh hong ci. Tuate in ah mi tawh hong kikaksak tektek hi cih bang gen nuam ing. Nunglam in ah Lamka tua la kidemna Zomi Idol ah Zomi lengthe cia a hong hih un ah a makaite ken hong sam in, a bang zete makaite, a bang ci mawk a Zomi lengthe kici pen tua ka zak patna hi. I pu i pate in ah Zogam na ci a, Zo lengthe mah na ci a, Zo an, Zo vuak, Zo ak cih banga a na hih ngiatngiat pen Zomi lengthe nong phuah mawk uh pen a bangci dan hiam ka na cih leh, amau pen Zo lengthe pen a neisa khat om in amau phalna lian loh tawh va zat theih loh ahih manin ah buaina om thei ahih manin ah Zomi lengthe a na kici hi cih hong gen uh in. Tua hi leh bel thu khat in Zomi pen i zat nading mun ah zang ding. Gentehna in ah Mangpau ah Zo people i cih leh Zomi a cihna hi pah. Zomi people va cih sawnsawn ding hi lo. Tua ahih manin ah i gam le nam itna pen, i Zomi itna pen ensiam in ah a tangzai thei, i Zomipih dangte i hong san theih dingin ah makaite in pan la mahmah lehang uthuai sa ing. Ka tawpna dingin ah ei mite lakah, ei mite a group tuamtuam, WhatsApp group ahi zongin, Facebook ahi zongin, Messenger ahi zongin, tampi takah kei bang ka pau ngei khol loh hang a na sim den, na sim den ing in. Kipahtawina cih peuhmah om lo. Kigensiatna, ki-elna, kikona cih bang hong tam pha mahmah in. Tua in ah khatvei ka comment leh makaite ki-et phat ding, a kei leh zeta le EC sung hi ci bang kha ci bang, hi ci bang kivaipuak ding cih bang. Nakpi taka gam le nam it man a hong kigen hi ci hong om uh. Ken zong thu tam gen nawn loin, nupa khat om i om ven, nupa khat ah a pa un zi zu kham thei in a zi vua thei zel ahih manin ah, a zi in ah a pasal kiangah bang hanga nong vuak det mawk hiam a cih leh a pasal in kong it man hi ci. A zi in ah bang gen hiam cih leh tu a sangin hong it zaw lecin si khin ta ding hi lo ka maw ci ziau. Tua dan deuh khat ah ei pawl pen ki om in, tua khit teh pawlpi khat peuhpeuh, mimal khat peuhpeuh pen Kawlte pau le a kiuiphan thei mah hi, criticize kibawl thei mah hi. Ahi hangin ah i uiphanna pen, i criticize na pen constructive criticize ahi ding kisam hi. Destructive criticize ahi loh ding hi. Itna tawh, awlmawhna tawh ဝေဖန် cih pen mi khempeuh in kingaisiam. Ahi hang mimal ki-elna, kimuhdahna, mimal tungah lungkim lohna cia ဝေဖန် kicihte pen kigensiatna thuman hi loin, pawlkhatte pen a pil pen dan, a siam pen dan, a thei pen dan a EC sung khawng pen hong gen ziauziau om uh in lungkhamhuai zawzen. Tua dante hi kei henla, mi i awlmawh le constructive, positive deuh in ah hopih leng, a group ahi kei zongin ah thu thei nuam ahi kei hiam, bangci bangci hiam cih pen i theih nop leh, kei tanin zong kei theihna ciangciang hong hilh nuam ka hih ciangin ah, leitunga om Zogam Zomi khempeuhte in ah hiai kipawlkhawmna bangci, hih ci pai, hih ci pai leh ko muh dan a tua hi ve aw cih bang a om a leh, phone call zong kingah, Messenger pan zong kingah, WhatsApp group te pan zong kingah, Signal te pan zong kingah. Tua ahih manin ah, mimal hopih nading le group a thusuah ding pen khen thei mahmah leng uthuai sa ing. Tua ahih manin ah ei mite pen kipawlkhopna khat peuhpeuh ahi zong, na khat peuhpeuh ahi zong a, i tangtat det pen le i ki-el, i kigensiatnate pen cilbawl deuh in, cilbawl deuh ding, kipahtawina lampi bawl lehang i lakah thathawhna, thahatna, lungsim khanlawhna, thanopna cihte pen a thaka hong piang ding hi. Kigensiatna, ki-elna tawh mi kikhel lo a, advice ahih kei leh kipahtawina tawh mi a kikhel zaw hi cih pen i theih dingin ah uthuai sa ing. Tua ahih manin ah kigensiatna, ki-elnate, kikokonate pen cilbawl in ah kipahtawina, kiphatna cih lam pen pi bawl zaw leng i nam itna hong hoih mahmah dingin um ing. Ei pawl pen gam le nam it kici in i pianpih a mihing mahmahte tawh kilem lo maw? Gam le lei it ci-in a mite mahmah khat le khat ki-el den mawk cih pen i gam itna bang hi mawk hiam cih ka ngaihsutna om hi. Tun gentehna in en leng ken ka gen theih zel pen biakna nasem pawlkhatte bang en leng i Lai Siangtho ah thukhun lui, thuciam luite i sim le zong Israel-te makai kicite pen Pasian in a seh hi-in, tuate pen tu dong Lai Siangtho ah nih i genpi pen Moses-te, Joshua-te, Caleb-te, ahih kei leh Paul-te cih bang amau minam it vive hi. Tua ahih manin ah Pasian a it leh ama bawlsa mihingte i it theih kei maw leh i Pasian itna, i pianthakna pen a mawkna hi lo ding hiam? Hih tawh kibang mah in ah Zogam Zomi ka it ci-in ah inn vengte it thei kei mawk leng, i lawm i gualte it thei kei mawk leng bang cih ding cih pen i lungsim ah om hi. Ei Zomite lakah Zo awkaih ci le i aw, awkaih deuhte bang ka na et teh, kina in, kisel in, kibuan uh. Ahi hang a zingsang teh an ne khawm, tui dawn khawm a tu khawm thei uh hi. Suna kina pen, suna a kina bek hi lo, a kisualsualte zong nitak teh an ne khawm thei, dawn khawm thei uh hi. A ei lam zaw deuhte bangci hiam cih leh, meeting khatah thu gen ding, kisel ding, i ngaihdan kibang lo. A tua i kiselna ngaihdan kibang lo pen a thu kisel ding hi napi in, ei gen khat pen hong kikalh teh a tua pa pen i dam sunga mawhsa ding dan peuh, i dam sunga muhdah ding dan peuh a i ngaihsut pen man lo hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in itna lo ngal, itna lo buang kuamah leiba kei un a cih mah bangin ah itna tawh, i minam itna tawh kalsuan ni cih a thakin hong gen nuam ing. ZPCC ka gensa bangin ah Zomi Political Coordination, politics lama dinga tun zong executive body zong om, gam tuamtuama executive member cih zong om in, tua khit ciangin ah fundraising committee cih om in, note i fundraising committee te i panlakna tawh le a pia khempeuhte i panlakna tawh i tangvalte pen ne in, dawn in, silin, tengin gal lo zo uh hi cih pen mangngilh lo in ah maban ah hahkat semsem ni. I piakkhiaknate hahkat semsem ni in, tun ni 100 val bang hih ci dan a ni khat a nai 2 nai 3 sung hun pia a fundraising i bawl pen a thu baih in zong ngaihsun keng. Nakpi taka na kipiak zawhna hang uh hi. Ken ni khat lel a Zoom tu ding bang zong nai 2 nai 3 sung a ngap lo hi mai ka hi. Nung deuh in ah Uilam Zomite, Uilam Zomi ah kumsin khawmpi ah hanthotna thugen ding cia hong gen uh in, amau bel hih lai hong pai ahih ciang uh ah ka dam loh dan, ka hat loh dan hong mu in, nang nong ngap kei hia le zong na cabinet te khat peuh hong zangsak le cin cin. Kei le ngap mel lo, lupsa lah thu gen ngah hong kilawm sam lo ahih ciang a, cabinet a external secretary Pu Kethos Zomi nang hun hong zang o ci-in amah zangsak hi. Tua ahih manin ah i cin loh nate ahi zongin, i hih loh nate, i hat loh nate, i weakness te kizum zel tuah in ah ma pang khawm ciat le hang uthuai sa ing. Tua i ma i pan mah bangin ah mailam hun zang a zong ma i pan hong kul hi. Pawlkhatte na a gen uh teh, tua pawlte tua ci hi lo maw? Ahih kei leh member zong nei lo, member te zong taikhia tua ci, tua ci cih khawng zong a gen a sak uh tampi tak na za ing in. Kei muhna pen i biak Pasian in ah biakna lam en leng Baptist a kipan a EBC a tai. Baptist a kipan a AG, AG a kipan UPC cih bang a kitai kawikawi in Pasian muhna pen khat ahi ve. Pasian tua pen Pasian nasepna hi loin din, pawlpi khat a kipan pawlpi khat a tai i ciangah kiamna zong hi lo, punna zong hi tuan lo cih pen kei muh dan in. Tua ahih manin ah tuni a ZPCC executive member te hi ta leh, ZPCC fundraising committee te hi ta leh, a leitung bup a gam tuamtuam pan tuni a ka thugen a na ngai kha a za khate ahi ta zongin ah pankhop sawm ni, in hat sawm ni cih pen a thakin hong gen nuam ing. Bang hang hiam, den a ka gen mah bangin ah pangkhawm semkhawm cih ciangah tu dinmun lian ah organization khat a kigawmkhawm ding cihna in la nai kei phot in ah unity in diversity cih danin la leng uthuai sa hing. Tun pawlkhat ten ah zeta le EC te pen, SAC te kap lo, do lo cih bangin a hong gen uh a, a tua bel a kido lo mai. Bang hang, i thulu ah, i thupi ngimna ah Zogam, Zomi i neihsate kepbit ding hi cih pen thupi a kinei ahi. Zan deuh mah in ah Lian Mung Sakhong, CNF a ko sangkapite hi ven. Thu interview na Khalkha pen kikap lo ding hi, kihum ding hi. Bang hang hiam cih leh kikap leh inn le lo tawh hong kang ding a, mipite hong galtai ding ahih manin, Khalkha khua pen kikap lo ding hi, ci ziau lel e. Tun zong pawlkhat ten ah, Tedim kap ding, tua ci ding ci. Nam nih om. Galkapte SAC kap pen tawlanzi nasepna ah a ngaihsun mi tampi tak om. Ahi hang i supna pen India gam ah, Mizoram ah, a pawi lamte, Thantangte bang galtai tam cih takah tam uh. Bom kikhia, a inn a lo uh kang, an bia belh ding nei lo lau a tai. Refugee tam lo mahmah. Tun Falam bang zong, CB te hahkatna tawh a la zo dan khat a om. Ahi zenzen hang a mipite uh taimang hi ve. A zato inn uh bom kikhia ta. Zato inn function lo, sang inn hi thei lo, ahih kei leh ban hi thei lo. Kumpi nasemte in ah Khalkha ahih loh leh Kawlpi ah a khasum uh a va lak uh. Ahih leh CNF te in ah, CC te in ah Khalkha pen tua zahta hum uh in, kumpi zum khempeuh pen le panmun hoih tak om, hoih tak a function. Bante hoih tak a function. Sangte hoih tak a kikah. Tua pen i lungsim tawng koih le hang uthuai sa ing. Leitung pen ei ngaihtuah dan tawh hong kibang kim lo in, i Kawlgam ah kum 2000, 2001, 2002, 2003 cihte pawl pen, i et leh Nuai U Tawlanzi, Spring Revolution a a na pai hi. Ahi hang kei muhna tu ciangin ah revolution, Spring Revolution hi nawn lo gam, Taingintate, thautawite in ah amau gam tek uh thuneihna kituh lam a pai in SAC kap ding zong a thudon nawn lo. Eastern lam ah, Shan gam lam ah omte bang ci leng SAC te tawh kiho lemlem ta. Ahi hang ah amau sungah Ta'angte in amau gam humbit ding, Kachinte in amau gam humbit ding, Wate, Kokangte, Shante cih bang amau operational area humbit sawm a, khat le khat a kilehsiat uh hi ta in. Tua ahih manin ah Spring Revolutionary ah tua pen a step nihna ah pen gamnuai mite in ah a kumpi lam cia SAC kap sang a amau gam kek ding uthuai a sa zaw ta uh hi. A nai pen a i muh dingin ah Lai, Khalkha makaih, CNA, CC te bang en le uh cin, tun SAC kap nawn lopi, amau gam ahi lo gam kek a Chin State ah CNF hi lo thautawi dang om kei leh cin a langlang a sim tuah kawikawi uh hi. Ahih manin ah kuamah mah tawh zong kilem nawn lo hi cih ka muh dan hong gen ning in. Thu kong gen pen sau kha zawzen in, no lamet zong bang ken cin, ka gen nop penpen ah kipumkhatna, sepkhopna poimawh hi hang, unity poimawh hi hang. Tua dingin ah tup le ngim kibang khempeuh pen semkhawm ding, bawlkhawm ding. Semkhawm, bawlkhawm, kikumkhawm cih ciangin ah pawlpi khat ah kigawmkhawm ding cihna hi pah lo hi cih thei in ah, a nasemte pen tungah lungdam huai. Tua khit ciangin EC lam ahi zong i hawmthawhna om leh mimal khat tungah, makaite kiangah hiai pen hi ci zaw lo hiam, hi ci zaw lo hiam, hi ci leh cia, kei muhna hi danin mu veng aw ci le uh cin a kiza nuam mahmah ding. Supporter-te tung pan hoih taka kiza nuam, a muh dan uh zong kiza nuam. Ei theih loh khawng a, gam tuamtuam a pawlkhatte na i tangvalte pen phone sum na thunsak in, amau kiangah direct na phone in, amau gen khempeuh a na um in cih bang. Thu khat peuhpeuh khua khat a thupiang pen ei sanga zong amau na thei baih zaw cih bang om in. Tua ahih manin ah i theih nop taktak thu om leh, Eastern lamah Eastern in charge om ding a, field commander om ding a, commander-te om ding hi. Hih kong genna pen bang hang hiam cih leh, a makaite kithuza khak loh ciangin tutung Tonzang a kilut a nih veina pen bang zong lut pah loh ding. Tuithang Tungzangte pen hoih taka hahsiang phot dingin supply lai teng i khaktan khit ciangin, a buai tang kiningcing taka i neih khit teh hi ding kici. Ahi hang gamdang a om pawlkhat ten commander pawlkhat naupangte kiang, hiai na hih kei uh leh, na tua cih kei uh leh, a bang sem na uh hiam? Na hong kisupportna kiam ding hi. Cia, a langkhat ah na hanthot uh teh, a langkhat ah zong ahi veve sa. I hih kei ding cihna hi loin, i la kei ding cihna hi loin, galdona pen a hun om. I galte strength et kul, ei strength et tuah kul, i galvante et tuah kul, tua teng khempeuh a khuahun et kul ahih manin ah, tua teng commander-te meeting ciang uh a, tua teng khempeuh ngaihsun detdet a, plan a bawl zel uh hi. Mi khat a khuak bek a zong gal kido hi lo hi. Cih a thakin hong zasak nuam ing in, tuni a hih bang hun hoih hun pha nong piak uh no lamet bang lian zong hi ken cin, thucin thutang le thutangpi kong gen kawmkawm in ah, ZPCC Fundraising Committee te tungah lungdam hong ko ing in, na lungkia kei un lan, i nasepnate mi in a muh ciang uh a, tua kipan a, i maban hong limci toto ding hi cih, lunggulhna nei hang. Tua ahih manin ah lungkia kei ni in, kipahtawi siam ni in, kipawlkhop siam ni cih, tuni a ZPCC member-te banah leitung bup a pawl gam le nam it, gam le nam a vei kipawlna tuamtuam le mimal khat ciat khat ciat te in ah, i sem ngei bangin ah semin gam le nam i veina zahzah tawh i sep tawh zel ding cih hong hanthawn nuam ing. Lungdam e. Amen, amen. Lungdam luai, Sia Pau, zaknop mahmah ei. Galvai, savai, minam vai, Zomite kipumkhat nading zongin ah thu tampi tak, thuman thutak tampi tak hong hawmkhia na hih manin ah nakpi takin ah lungdam ei. In Zomi sungah kipumkhatna, ki-itna, kilemna hong khanna hi hen la, nang zong a hong cidam inla, hong thahat inla, Zomite adingin ah, kum tampi tak na pil na siamna, na kipiakkhiatnate a zang zo lai dingin ah Topa in cidam thahatna, lungnop tawldamna hong guan ta hen uh. Nakpi takin ah lungdam ei. Khai le guai, nakpi takin ah lungdam hang in ah, tuni a i zak Sia Pau tung panin ah thu manpha tampi tak za i hih manin ah, a beisa i thanemnate tua kipanin ah puahpha in ah, kipumkhatna le unity lamah, kigawmkhopna lamah mah pangkhawm to ni cih a thakin a tha kipia nuam hang in, tu in ah Kawlgam panin ah ZCD Pu Kam Lian zong om. Tua khit ciangin ah hih lai-ah Commander Pu Min Thang zong om. Hih lai-ah ZCD lam panin ah hih lai-ah Pu Kam Lam Khup zong tu mai nang lut lian in, hun tampi tak om lai ahih manin ah i hunte na ngaklah kon la, limtakin ah hih bang hun manpha i ngah dih pen hamsa ahih manin ah i hunte a bawl ni in ah, Zomite sungah i makai, i muan, i suan teng hih lai-ah CFO panin ah Pu Khup ahi zongin ah om tingteng lai uh ahih manin ah, a kuamah peuh in ah na ngak lai un cih tua khat hong zasak nuam ing. Tu in ah Sia Steven Mang tung panin ah, amah pen den a ka gen dan mah in ah tu laitak Zomi lengthe ah Malaysia buai mahmah ahih manin ah i hun kituak lian ahih manin lut thei lo ahi zongin ah ama i hong lut leh a sak dih la mah a hong telkhiat, tua khat la khat ngaikhawm photphot dih ni. Khutbetna ahi zongin ah tua bek tham loin ah hih lai-ah comment ah huhna panpihna sum hong piate zong nakpi takin ah lungdam bek tham loin ah star hong piate hi ta leh, comment hoih tawh ahi zongin ah hong share sakte hi ta leh nakpi takin ah lungdam ei maw. Hih lai-ah media lam makaite in ah na ciamteh dih a, a kitangsam bangin ah hong hopih to dih hi cih tua khat zong kitheisak hang ei. Hehpihna tawh Zogam phuh nadingin ah fund na na piakhia ziahziah lai un, comment ah hong atsuk ziahziah lai un cih tuni in ah i makaite mai-ah nong atkhiat uh pen thupi mahmah, vang nei mahmah dih hi. Tua khat a kuamah tekin ah mangngilh loin ah piakkhiatna lamah zong thasan ni cih hanthawn nuam hang ei. Tu in ah Sia Steven Mang tung panin ah la khat ngaikhawm ni ei le maw. Khutbetna na piaksak ziahziah dih uh. Kua bawl hiam Zotate hih bang kikhen? Zin bawl hiam aw sianmang banzal hiam? Tun sung khat piang zo von tawi teng aw, sim le mal a om Zotate, tui bang gawmkhawm ni i sin lai-a. Ciampel lo sianmangpai bang a pomte. Gualbawl in gi bang kikhen kei ni. Nampi nam lian lungsim hoih pua in, Zo ngeina hoih namdangte law ni. Pau le ham tawh gi bang kikhen kei ni. Yeah, yeah. Zo suan Zo ta ka hi, ka kipak hi. Sinlung siang va bang pil in, zai la ka awi. Itna tem bang ka kual, ka thuman hi. Hehpihna nei Zomi ka hi. Ka gam ka lei a ding, ma bang ka pang. Zo suan khang suan ta dingin, hanlung ka ciang. Zo lai, Zo pau, Zo la, Zo ngeinate. A man can lo nang hanlung ka ciang. Ka laizom Zomite ka itna lian e. Ka gam ka lei ka veina lian lua e. A suakta Khristian gam hong suah ding, Lai Siangtho tawh Zogam ki-uk ding, hai bang ngak la veng Zo sin lai-a. Yeah, yeah, yeah. Zo suan Zo ta ka hi, ka kipak hi. Sinlung siang va bang pil in, zai la ka awi. Itna tem bang ka kual, ka thuman hi. Hehpihna nei Zomi ka hi. Ka gam ka lei a ding, ma bang ka pang. Zo suan khang suan ta dingin, hanlung ka ciang. Zo lai, Zo pau, Zo la, Zo ngeinate. A man can lo nang hanlung ka ciang. Zo suan Zo ta ka hi, ka kipak hi. Sinlung siang va bang pil in, zai la ka awi. Itna tem bang ka kual, ka thuman hi. Hehpihna nei Zomi ka hi. Hehpihna nei Zomi ka hi. Hello, hello. Hello, guai. Zang no bisa ya mo, Zo suan Zo ta, Sia Steven Mang tung panin ah. Zogam itna ngaihna la i zak mah bangin ah. Nakpi takin ah tha ngah hang ei. I theihsa mah bangin ah Sia Mangte zong lut nuam ta leh. I vai kituak lian ahih manin ah, thei lo suakin, hong lut dan mah in ah ngaihsun ni in ah. Nakpi takin ah lungdam hang cih a masa in ah pulak nuam hangin. Tuni tak pen Pasian hong hehpihna tawh hun nuam tak khawm hangin. Pu Kam Lian zong i theihsa mah bangin ah zingtak ciangin ah thugenna hong nei ding Pu Kam Lian hi cih zong. Tuni in ah mipite tungah Ang tangko nuam ing in. Tu in ah a ban in ah Pu Kam Lam Khup Kawlgam panin ah amah thugenna tomno kam khat kam nih thugenna hong neihsak ding in ah a lem a le amah tu in ah zahtakna lianpi tawh amah sam in ah hun tomno khat Pu Kam Lam Khup a sam hi ni. Zahtakna tawh hong sam ung ei Pu Khup. Na lem hiam uh? Hei, nakpi takin ah lungdam ei guai. ZPCC Fundraising Committee te hi ta leh ZPCC EC te a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ing cih a masa in ang pulak nuam ing. In tu laitak i buaipih mahmah ci mai le hang, Zogam Zomi, Zogam bit nading, Zomite bit nading cih lunggulhna lianpi tawh leitung bup a om Zomi khempeuh in ah ma i pankhopna ahi ZPCC fundraising te hi ta leh, ZDF te hi ta leh, We Love Zomi, We Love Zomi te hi ta leh, Women Power hi ta leh hang, i ngimna i sawmna in ah a diak in ah Zogam Zomite bit nading, Zogam kilamto semsem nading cih lunggulhna vive ahih manin ah khat le khat kitheisiam in ah, kihosiam in ah, kipawlsiam in ah i om thei ding pen nakpi takin ah den a, Sia Pau mahmah in hong gensa om mah bangin ah kipumkhatna lo tawh i gam pen i hum zo lo ding hi cih mah bangin ah minam vai tawh kisai lian a pen politics tawh kisai lo in ah gam le minam vai tawh kisai lian a pen kipumkhatna lo peuhmah tawh ma kitun zo lo ding hi cih pen nakpi takin ah mimal kim in e phawk ciat ding. Tua nambat khatna lunggulh hang in politics ahih leh pen tu laitak Kawlgam bup suahtak nading hi ta leh tua pen bel kidemna le makaihzia tuamtuam tampi tak om kha in tin, a diak in ah Zogam Zomite vai i puak nopna ah kipumkhat lo peuhmah in ah thahat zo lo ding hi hang ci i hih manin, tua lunggulh i hih manin ah lunglutna le i kipawl theihna mun tek panin ah tha san in ah mai pankhop ciat ding ken hih lai mun panin ah tomno khat lungdamna thu hong pulak hi ning. Nakpi takin ah ka lungdam ei. A kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam mahmah ei Pu Khup, tomkim cing mahmah ei. In ah cidam in ah i kimu thei nakpi takin ah lungdam hang in ah mailam ah maban tampi tak om ahih manin ah mipi lam panin zong tuni a i makaite a ding ah nakpi takin ah thu ngetsak ni cih a kuamah tek kicial hang in, piakkhiatna ahi zongin ah hong share sakte, comment ahi zongin, star hong piate a kipanin ah a kuamah peuh hong kihel khempeuhte le hong en mipi khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in, mailam ah zong share sak nai lote na na share sak lai un la, tuni a thute Zomi bup in za in ah Zomi sungah kipumkhatna khanlawhna lianpi hong tunna ahih theih nading ah a kuamah tek in ah ei pan theih bangin ah pangkhawm in ah hanciam khawm ni cih a tawpna kivaikhak nuam hang in, tuni tak i hunte tua ciang ci ni in ah tuni thugen ding pa Sia Cin Suan zong ama hun khat nei ahih manin ah man thei nai lo leuleu suak in, bang bai zongin ah Sia Sian Pu mah in ah tawpna thungetna Zomi Zogam a ding zongin ah, Zogam galkapte ding zongin ah, i makaite ding zongin ah, amah mah in ah Sia Sian Pu mah in ah thungetna hong neihsak le ci in ah amah zahtakna tawh cial hang in ah lungdamna kam khat kam nih zong amah hong gensak le zong a gen nop a le hun zong amah pia in ah thungetna tawh amah hong khupsak le cih amah cial hang ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam ei le. Tua le, lungdamna tampi om maw taw, in ah tuni in ah nuam takin ah, tu zan hun nuam takin ah Pasian hong gualzawhpih in ah, a mapang thugen, i Zogam le Zomi makai maw, in ah i Zogam zuapate ahi, in ah Pu Thang Lian Pau, Sia Pau maw, ZRO pan ahi zongin ah, Zumpi pan ahi zongin ah, tua ciangin ah ZCD pan Pu Kam Lam Khup maw taw, in ah ahi zongin ah, tua ciangin ah zing ciangin ah hun zatna maw, thugenna hong nei ding Pu Kam Lian, Pu Gin Kam Lian ahi zongin ah amah zong kihel thei. Bek tham lo in ah EC, ZRA EC Commander, Chief Commander maw, in ah Pu zong hong kihel thei. In ah bek tham lo in ah Sia Pu, ahi Pu Go Sawm, Pu Khup ahi zongin ah hong kihel thei. Bek tham lo in ah hih fundraising makaipi hong sem, tanupi hong sem hi Pu Thawng Zam maw taw, le amah i a team teng ci ni, in ah ama vaihawm siamna tawh mi tampi hong kaikhawm zo in ah fundraising department te zong angtan huai le pahtak huai sa ing maw. In ah Topa in ah na mabante uh hong kalsuanpih toto lai ta hen la, in ah Zomi le Zogam a dingin ah piakkhiatna a nei khempeuh tungah lungdam kohna maw, tua zong ken hong gen sawn nuam ing. In ah tua ciangin ah sumkemte lam panin ah hong zaksakna uh a bat a le, in ah Zelle ah hih i Zogam a dingin i pan nading maw, in ah tua i mapan nadingin ah Zogam i lamkhop nading, i phungvuh khop nadingin ah mapanna sum le paite a kikhak pen Zelle panin kikhak om in ah, tuate in ah a Zelle la i min le Facebook online ah i min kibang lo thei manin ah tua pen na khak khit uh ciangin ah a minte maw taw, in ah tua online ah na zat uh min ahi zongin ah, Facebook ahi zong social media na zat min uh tawh, tua tawh hong gawmkhawm pahpah leu cin, tua note sungah na gelhsak leu cin, ci-in ah tua hong zasak ahih manin ah tua zong ken hong gen sawn nuam hi. In ah lungdam hi. Hih bangin ah Zomite a ding a thu manpha tampi maw taw, in ah diakdiakin ah tuni hunpi hong gen thu manpha tampi za hang, i theih nai loh tampi zong om maw, in tuate zong theihpih hang, a kithei suak ta in ah manpha sa ing. Bek tham lo in ah Zomite a kipumkhat ding, Zomite mapan khop nading maw taw, in i sep khop theih nading cih tua dena hong gen thupi sa ing. In ah tampi in i telkhialh khat a yang in ah telsiam le hang, ei khat le khat a kitelkhial, i kisak khat maw taw, a kitelkhial ahi lohna khat ka phawk thak pen khat hong hawm sawn kik leng ah i veka zong bel i zak tak hi in, ci-in ah ahi zongin ah a patna pa tawpna a om lo i om khak le maw, hopsawnna ci-in in ah, amah unity in diversity ci-in ah, tua bulphuh in ah kipumkhatna le sepkhopna a ci in ah, kipawlna khat nuai beka om lian zong hi khin kei ci maw. In ah en khat veivei te pen i sepkhop theih nading ah, i kipumkhat nading ah, bangci dia a sepkhopna lam pen kimakaih, kimasuan kha lo in ah, a min le a puam le kipawlna, ahih kei leh pawlpi ahi zong cih bang kibulphuh kha thei zel zaw ahih manin ah, tua hangin ah pen a semkhawm thei gige na tawm pen hun khat veivei ciangin ah bangci dia a kibang lo, ei le ei a kilem lo, a kisakha om hi hang. A kilem lua hi hang maw taw, in ah ei le ei pen a kikhual lua hi hang. Ci-in ah Zomite pen khat le khat a kikhual te ngiat hi hang ci-in ah tua kei bangin ah hong gen nuam ing, in ah hong hawm sawn nuam ing. Bang hiam cih leh, hih a diakdiak gam thumnate ah, America khawng ahi zongin ah gam tuamtuamte ah inn le lo i lei ciangin ah maw taw, mawtaw khawng i lei ciangin ah, a diakdiak inn bang i lei ciangin ah bang ki-en hiam cih leh, parking a lian hiam, i veng bangci i leng la dingte kikhual hi mawk ahi ve. I Zomite i thukhual zia pen ei bek a kikhual hi peuhmah lo. Ei le i Zomipihte, i leng la dingte, hong hawh dingte na tawm kikhual ahih manin ah, hih inn lei leng, hih inn mun lei le hang, in ah parking leng la dingte a dit om lua i dih man ci-in ah tua pen parking a lian, ahih kei leh a liat kei phial zong lamgei a kipark thei cih bang ahi zongin ah, tua pen kizong tangtang hi. Tua pen bang hiam cih leh Zomite pen a kikhel ngei lo, i sisan sungah a om ahi thukhualna lungsim a neite hi hang, a nei minamte hi hang maw. Khat le khat a ki-it ngiatte hi hang, thukhual namte hi hang. In ah mi muhna ah a kipawl thei lo, ahih kei leh bangci a kiphat, a kipahtawi zawzawh lo tawh i kibat hangin a taktakin pen kilaina hi hang, in ah ki-it hi hang. Si khat sa khat hi in ah maw taw. In ah Mikangte in ah bang hiam, blood is thicker than water. In ah sisan pen tui sangin ah khauh zaw hi, khauh zaw hi a cih mah bangin ah i sisan in thu gen veve manin ah, kipawlna a tuamtuam om ta le hang maw taw. In ah kua kua tawh kipawl ta le hang ci ni. In ah bangbang tawh i sem a, bangbang i masuan zongin ah i sisan in thu gen ahih manin ah, Zomite pen khat le khat a kikhen thei om lo hi hang, pumkhat hi hang maw taw, ma pangkhawm, i ma pankhop theihna tampi om veve ding ahih manin ah tuate bulphuh zaw ding hi hang ci-in ah tuni a hanthotna omte ken a tomin ah ka thangahna hong hawm sawn nuam hi ing. In ah hih bangin ah hun manphate i zat theih nadingin ah hun hoih hong pia Topa tawh lungdam thu ko ni. In tua ciang tu laitak zong khon guahtui hun zong hi maw taw, guah zuk hun zong hi ahih manin ah, diakdiak in ah Zogam galkapte, i tangvalte ci ni, nungak zong om kha in ci-in ah, in ah Zogam galkapte, ZREC te a dingin ah thungetna pen panpih toto lai dih hiam. Bek tham lo dih nai zang mah bangin maw taw. Nek le dawn a dih a panpih om, silh le ten le nisim a a zat dih a kitangsam a pongman a khasim a panpih om cih bang, vanzat a dih a panpih om cih bang maw taw. In ah a tuamtuam in ah ma panpihna a tuamtuam mun tuamtuam pan a te i gawmkhop ciangin ah i gam le i nam a dih in maw taw, i zunnate ah a pangkhawm i hih manin ah tua pen etlawm in ah manpha in ah thupi hi. Tua ahih manin ah ma pangkhawm toto lai ni. A diakdiak in ah ZPCC fundraising pen citaktak in maw taw, in ah ni za val pen hong sem uh ahih manin ah tua pen pahtak huai ka sa a, hih zong tha phiakhuai mahmah hi. In ah a palaite hong kipiakkhiatnate Topa in ah na gimna tolnate uh maw taw, in ah min phatna sangin ah min siatna zong om kha ding hi. Ahi zongin ah Topa in thei a, mipite in thei hi. In ah tua ahih manin ah na nasepna a hoihte uh hong sem to suak un, hong hanciam un. Joshua lian 1 9na sung a gen mah bangin ah tha in la hangin thu hong pia khin lo ka hi hiam a cih mah bangin ah Pasian in ah eite i thakhauh ding deih hi, i hangsan ding deih hi, itna i neih ding hoih hi, itna i khahkhiat ding deih hi, kipumkhat a sepkhop nading hong deih ahih manin ah tuate a vekin ah ap kawm in ah Topa tungah i vekin ah apna nei ni. Vanglian a itna tawh kidim kong biak Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nangman ah tuni in ah Topa, Zogam le Zomi adingin ah ka muan ka suan uh Topa, Zogam zuapa ahi Topa Pu Thang Lian Pau ahi zongin ah Topa, bek tham lo in ah Zomi le Zogam makai tampite in ah Topa, tukhawm in ah holim khawm in ah Topa, gam le nam, Zogam le Zomi adingin ah veina itnate, kipumkhat nading le ki-it nadingte, kitheihsiam nading thu le la hanthotna tampi tak, thumanpha tampi tak zakha ka hih manin ah ka lung uh dam hi. Mimalte in ahi zongin Topa, kipawlna tuamtuamte, gam tuamtuam ah Topa, sepna tuamtuam, maban tuamtuam a neite in a za bek hi lo in Topa, ka zak mah bang un ah kalsuanpih in ah nuntakpih a semkhawm, a sem thei ding, a mapang khawm thei ding Topa, nangman mimal kimciat le makai khempeuh thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham lo in tu laitakin ah Topa, gam sungah Topa, gam le nam nangma nong piaksa, Zomi le Zogam adingin ah nong piaksa, hih gam le nam adingin ah Topa nong piaksa, Zogam galkapte ah ka lung uh dam hi. Topa, nangman hong kem hong cing ta inla, a lian pen pan a neu pen dong a mabante vuah Topa, nangman hong kithuahpih ta in. Topa, nangma haksat hun ciang, a gim a tol a nat haksat hun ciangin ah Topa, nangma Kha Siangtho in ah Topa, tha na guan inla, vantung mite in giahphual sat henla, natna satnate tawh kipelh ta henla, tuahsiat kamsiatnate le thusia lasia tawh kipelh henla Topa, nangma nong piaksa gam Topa, nuamtakin a kemcing zo ding bek tham lo in ah hih gam adingin ah a puah zo, a zun zo na tate hong hisak in ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A maban ciat uh thupha hong piaksak inla, a kitangsapte Topa, a mapang khempeuh mimal kimciat thupha hong piaksak ta in. Nek le dawn bek tham lo, silh le ten, sep le bawl, zatna, a vai khempeuh ah Topa, a vaivan a palai khempeuh Topa, bek tham lo in Topa, a makai a lian pen pan a neu pen dong thupha hong piaksak ta in. Topa, nangman a ki-itna, kithutuahnate, nangma thu sungah nopsakna, nangma phawkna, nangma tawh kalsuanna, nangma hopihnate, zaknate hong neisak ta in. Gam sung gam pua mun khempeuh, leitung bup ah Topa a om Zomi makai khempeuh le Topa, Zomi nautang mipi khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, nangman ah silh le ten, nek le dawn haksa a sate Topa, nangman hong pia ta in. Sum le pai kitangsamte, sum le pai Topa, nangman hong phungvuh in thupha hong piaksak ta in. Taksa pumpi cidamna kitangsamte, taksa pumpi cidamna hong piaksak ta in. Lungsim zawngkhal a kisate Topa, lungsim khauhna, thakhauhna, lametna neihna hong guan ta inla, kha lamah zawngkhal a kisate Topa, nangman kha tha hong guan ta in. Lungsim pumpi kha cidam in ah Topa, Zomi khempeuh ka omna ciat vuah Topa, mite simmawh a tuak kha ka om vua leh Topa, nangman hong lamto inla, sep le mawh bawlnate maban khempeuh Topa, mapai daupaina, cih theih nopsak gualzawhnate hong pia ta in. Bek tham lo in Topa, lauhuai siat theihna a tuamtuam panin ah Topa, hong kem hong cing ta inla Topa, nangma zia tawh a kituak lo lungsim ngaihsutna le sep le bawl ka sep khak uh, ka ngaihsut khak om leh zong tuate hong maisak inla Topa, nangma hopihna tawh thathak la in Topa, nangma ading le Topa Zomi le Zogam a dingin ah Topa a beisa san mailam un a sem zaw dingin ah Topa a sem zo zaw ding le a piakhia zo zaw dingin ah Topa mimal kim ciat thupha hong piaksak ta in. Topa nangman hong piaksa minam le Topa Zogam a dingin a piakhia mimal kim ciat Jesu min thupha ka pia uh hi. A zah tampi in hong thuksak kik ta inla Topa nangman amau mimal kim in innkuan ciat ah Topa nupa kalte a kipan Topa amau mimal mabante ah Topa mapai daupai cih theih nopsakna hong piaksak ta inla gualzawhna hong piaksak ta in Topa nangma ompihnate ngahsak ta in. Tuni tak hunte nuamtan gualzawhna nong piak man ka lung uh dam a Topa. Zing nitak ciangin ah Topa hun manpha hoih pen khat ngah lai ding ka man ka lungdam a Topa. Ka lungsim ka pumpi ka on ka vai teng khempeuh ka maban khempeuh nangma khut siangtho suah Jesu min suangin ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei guai, tuni a hong etsak. Amen. Nu le pa, pi le pu, a kuamah peuh Topa'n thupha hong pia hen la, tuni hun hong zang. A diakin ah ZRO President Pu Pau ahi zongin ah, bek tham loin ah ZPCC ah amah advisor pi zong hi in ah, amah hong kihel theih man ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua bek tham loin ah Sia Sian Pu zong ZPCC ah education ma hong laksak, amah department ah, department head khat hi in ah, amaute tungah hi ta leh, zing ciangah hun hong zang ni Pu Kam Liante hi ta leh, a kuamah peuh nakpi takin ah lungdam ei. I omna ciat ah Topa'n hong kem hen la, sun pha zan pha, Topa thupha ci-in ah bye bye ci ni ei le maw, zing ciangin ah kimu kik ni ei. Te zan pha.